90 ghonta bising bono hoi ma nornai, hai hwnkhe sara elaka bono office toffice bodong mani, office ni bodong ya, bini mwkhango juta khaijiwi, ani mote le bini mwkhango juta khaisi kala pota khainai, bini mwkhango joto pal pal khuktwi musulainai, joto. मैं डीएम से मिलने आया था, कुछ काम था गोमती के लिए। लेकिन अब पिछले एक महीने से मैं उनको मैसेज कर रहा हूँ, वो मिलता नहीं है, फ़ोन नहीं उठाता है। मैं आया था मिलने के लिए, वो मिलना नहीं चाहता, मैं क्या करूँ? कौन सा डीएम है वहाँ? गोमती का डीएम है तरित चकमा। अब मिलना नहीं चाहता तो मैं क्या करूँ? मैं तो अपने काम के लिए नहीं आया हूँ। ओम्पी में और दो तीन जगह में कुछ इश्यूज था, उसके लिए मैं बात करने आया था। সুপ্রিমো, আমাদের তিপ্রাসাদের, সারা ত্রিপুরার আমাদের সুপ্রিমো, শুধু পার্টির না, সে আমাদের মহারাজা। একজন মহারাজাকে আমাদের ডিএম, একজন গোমতী জেলার যে ডিএম ডিসরেসপেক্ট করেছে, মানে পুরা সমস্ত তিপ্রাসাদেরকে ডিসরেসপেক্ট করেছে। মহারাজার সঙ্গে আমাদের টিটিএডিসির CEM, chief executive member, সেও প্রেজেন্ট আছে। তো যদি একজন সিএমকে ডিসরেসপেক্ট করেছে, তার মানে পুরো টিটিএডিসিকে ডিসরেসপেক্ট করেছে। আলটিমেটাম 96 আওয়ার্স, 96 ঘন্টার মধ্যে যদি গোমতী জেলার ডিএমকে যদি গোমতী থেকে ট্রান্সফার না করলে, আমাদের next step YTF অনেক কঠিন স্টেপ চলে যাইব। Hingke bo bumtwi jat DM obo reply bo riya, samung bo tangya. Hingke bo samung si tangya, samung si tangnani ichha kwrwi. Bosor tor bosor rang phirok roho. Khud mukhyamantri se hor 12ta porjonto malai tongo Maharaja bai. Khud Home Minister logo logo call khai khosao. Bo Maharaja yok yangwi Maharaja bono call khaikha ulo MLA montri no kok to khnaliya. Maharaja call khaimani 1 mas phone receive bo khaiya, last o block se khai rikha po. Tangwi Bubagra bai malailiya Hangkorpha Torit Kanti Chakma, tangwi TTAADC ni CEM bai malailiya bo, tamo pher tongwi man Hangkorpha malaiya wngmani. Damchuku 16 eba 96 hour ni bisingo Gomoti Hangkorpha Torit Kanti Chakmano norjakya hinkhe administration level ni habanok khakrebwi tonjaknai hwnwi sakha Gomoti Hangkor YTF rok. Bubagrano borom rwliya, Tiprasa rokno borom rwliya. Tei khoroksa TTAADC ni CEM no bo borom rwliya hwnwi joliwi khuk khenglaikha Gomoti Hangkor YTF rok. Tini May talni 26 salmari tang salo Gomoti Press Club o Gomoti Hangkor YTF ni bwkhaktwi kokthum panda khlaiwi o kok salaikha. Kokthum pandao damchuku 16 ni bisingo Gomoti Hangkorphano norjaknani kok saklaikha. Koktwma thumnairokni bwskango YTF ni adong David Murasing sakha, thangnai bisiknwi romwi Gomoti Hangkoro hamkrai khlainani bagwi Delhi ni kwbang kwbang rang rohorjak tongo. Gomoti Hangkoro dam swnamnani, lama swnamnani tei regani samungni bagwi kwbang kwbang rang rijak tongo, phiyaba hamkrai samung khlaiya karwi a rang rokno kiphilwi rohor tongo Gomoti Hangkorpha Torit Kanti Chakma. Tei kebo bai kokbo salaiya bo. Member rok bai kok salaina hakchalni kok TTAADC ni khoroksa CEM tei Bubagra bai bo malailiya hwnwi sakha. Phone khlaibo phone tisaya. Bo bomohai Hangkorpha hwnwi sungmung tisakha YTF ni adong David Murasing. Ompio bo check dam swnamna kok tongmani lai thangjak bisio phiyaba tabuk se swnamjak tongo. Tei ma bario bo regani samung kwrwi. Lai thangjak bisini samung tabuk bo wngya kho. Rang khe ble phirok rohorwi tongo Gomoti Hangkorpha Torit Kanti Chakma. File guriri tongkha hwnwi kok silchamung silchakha bo. Haini bagwi Gomoti Hangkorpha Torit Kanti Chakmano nornani sanmung tisalaikha. Tei damchuku 16 ni bisingo norjakya hinkhe bwskang salo Gomoti Hangkoro joto administration level ni habanok khawi khakrebwi tonjaknai hwnwi sakha borok. যে ডিএম এর অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের যে উইকনেস, ওটা তো আমরা আমাদের বিসি মনুর চেয়ারম্যান, আমাদের মাননীয় ডেভিড মুরাসিং, তার কথা দিয়ে আমরা শুনেছি। আর আমরা ওয়াইটিএফ আগেই থেকে আর এখন পর্যন্ত ওয়াইটিএফ কথা কম, অ্যাকশন বেশি, কাজ বেশি। এই জন্য আমাদের নেক্সট স্টেপ বা নেক্সট অ্যাকশন আমাদের কি হবে, এটা কওনের আগে একটা জিনিস কইতে চাই যে আমাদের সুপ্রিমো, আমাদের তিপ্রাসাদের, সারা ত্রিপুরার আমাদের সুপ্রিমো, শুধু পার্টির না, সে আমাদের মহারাজা। একজন মহারাজাকে আমাদের ডিএম, একজন গোমতী জেলার যে ডিএম ডিসরেসপেক্ট করেছে, মানে পুরা সমস্ত তিপ্রাসাদেরকে ডিসরেসপেক্ট করেছে। আর শুধু ওখানে আমাদের মহারাজার সঙ্গে আমাদের টিটিএডিসির সিইএম, Chief Executive Member, সেও প্রেজেন্ট আছে। তো যদি একজন সিএম কে ডিসরেসপেক্ট করেছে, তার মানে পুরা টিটিএডিসি কে ডিসরেসপেক্ট করেছে। তো এই সব কথাতে, এই সব অ্যাকশন, ডিএম এর যে অ্যাকশন, সেই যে ম্যানারটা আমরা অ্যাকসেপ্ট করতে পারি না। এই জন্যই আমাদের ওয়াইটিএফ এর সেন্ট্রাল প্রেসিডেন্টের লগেও আমাদের কথা হয়েছে, আমাদের মাননীয় স্যার সুরজ দেববর্মা, তার লগেও আমাদের কথা হয়েছে। তো আমাদের ফাইনাল ডিসিশন এটাই, ওয়াইটিএফ থেকে আমরা আলটিমেটাম 96 আওয়ার্স, 96 ঘন্টার মধ্যে যদি গোমতী জেলার ডিএমকে যদি গোমতী থেকে ট্রান্সফার না করলে আমাদের next step YTF অনেক কঠিন স্টেপে চলে যাইব। তো যে গোমতী জেলার আন্ডারে যতটুকু অ্যাডমিনিস্ট্রেশন লেভেলের যে অফিস আছে, যদি 96 আওয়ার্সের মধ্যে যদি তাকে ট্রান্সফার করা না হয়, সব অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ অফিসদেরকে আমরা বন্ধ করে রাখবো যতটুকু পর্যন্ত তাকে এখান থেকে ট্রান্সফার না করে। তো এটাই আমাদের আলটিমেটাম। যদি 96 আওয়ার্স পরে ট্রান্সফার না হয়ে আমরা অফিস তো বন্ধ থাকবোই, এরপরও যদি অ্যাকশন না নিলে কিন্তু এর বেশি কঠিন অ্যাকশন নেওয়া হবে। এটা আমাদের ওয়াইটিএফ সব জায়গাতে আমরা রেডি আছে। এই জন্য ওয়াইটিএফ আমাদের এখন গোমতী ডিস্ট্রিক্টের পেছনে দেখতে পারবো সব ব্লকের আমাদের ওয়াইটিএফ এর president, block president আর আমাদের ডিস্ট্রিক্ট লেভেলের যে লিডার্সরা আছে এখানে। তো নেক্সট স্টেপের জন্য আমরা সব অপেক্ষা আছে। যদি আমাদের যে ডিমান্ড, ট্রান্সফারের ডিমান্ডটা যদি অ্যাকসেপ্ট না করা হয়, আমাদের অ্যাকশন 96 আওয়ার্সের পরে দেখা যাবে। Thank you. Bobai tangwi malainani nangjakha. Bubagra bai malainani yoksok yangmani karon wngkha omo hai. Thangnai 2 bosor romwino Gomoti district o joto koti koti rang Tiprasa elakani bagwi development khaina bagwi, bukung barani bagwi development khaina bagwi, regani samung, o check dam ni samung, lama ni samung ni bagwi Delhi rajyo theke je rang rohorjakmani koti koti rang, o rang no South DM o bo chwng samung tangwi tongo, Sipaijala DM o samung tang tongo, samung tanglai tongo, salai tongo. DM bai chwng porjonto daily malailai kok salaio. Kintu oroni DM hwnkha khe chwng public bai to malaiya malaiya, chwng jara chairman tongnai rok bo malaiya malaiya, chini MDC, EM, MLA rok bai suda bo malaina to dure thak, phone call khaibo phone receive khaiya, maser por mas. DM rok ba officer rok hoito busy tongwi mano, jotono busy tongwi mano, kintu busy wngkha hwnkhe borok logo logo call receive khaimaya phano meeting o tongkha khe 24 ghonta pore phano call reply ma rwnai bwle. Call reply rinai tini wngraliya khwna rok phano malai lai mano salainani hinwi ma sanai bwle. Bo khe mas por mas, bosor por bosor se bini khe time kwrwi. Reply se riya bo. Hinkhe bo bumtwi jat DM obo reply bo riya, samung bo tangya. Hinkhe bo samung se tangya, samung se tangnani ichha kwrwi. Bosor por bosor rang phirok roho. Ompi o, o ek bosor swkangni check dam se semano se ma tongo. Amoni pore killa o tak pondo check dam se siniliya se borok rok. Koti koti. Yang Matarbari o regani samung se siniliya. Hinkhe semanni samung bo taklai porjonto, tak porjonto wngya kho rang phirogwi rohor hai se. Rang tongo, rang koti koti phai rang phirok rohor samung nangya hinwi nai. Othocho chwngno khe hai irai suti hai hinwi nai file guri rwi tono hai se. Hinkhe omo hai khe thwngwi tongo. Hingkha khe je jaga khud mukhyamantri se hor 12ta porjonto malai tongo Maharaja bai, khud Home Minister logo logo call khai khosao. Bo Maharaja yok yangwi Maharaja bono call khaikha ulo MLA montri no kok to khwnaliya. Maharaja call khaimani ek mas phone receive bo khaiya, last o block se khai rikha phu. Last o khe Maharaja yok yangwi bai malaina thangkha public ni bagwi, tamni bagwi amtwi khe rang hajar hajar koti kiphilwi rw hinwi. Abo se bo bai sida se malainani bo jora kwrwi saimaya, bo chuak de phegwi tongkha, nung de tongkha, abo to siliya. Kintu bo to malainani dorkar obo. Hinkhe ekjon DM hinkhe bo aswk VIP, bo to public ni rang bai se, chwng je tax rwmani rang bai se bo beton mano. Hinkhe bono public ni samung tangni se bo to labour se bwle. Bo to labour se, public ni labour, labour se amswk khe dam bo to raja, maharaja order rwnai ya bwle, boni jait se khainai hai ya bwle. Hinkhe omo hai, hinkhe maharaja to sudu maharaja, maharaja no to bad rwkha, bo to respect rwliya, hamjakliya. Bo to kaisa Tipra Motha kaisa party, ruling party ni bo chief le, CM bo tongo. CM no opoman mane pura ADC ni opoman. Maharaja no opoman mane pura Tiprasa ni opoman. Omai khlainai bo khaika. Hinkhe amoni bagwino chwng Kaisingpura sai rwkha chini 96 ghonta bising bono hoi ma nornai. Hai hingkhe sara elaka o no office toffice bondo wngmani, office ni bondo wngya, bini mwkhango juta khaijiwi, ani mote le bini mwkhango juta khaisi kala pota khainai, bini mwkhango joto pal pal khuktwi musulainai, joto VC o, joto VC office, block office, joto VC office o, are bo se samung se tangna naiya, bo 2 bosor rwsi riya hwnkhe, rwsi riya hwnkhe, bo rwna se muchungya hwnkhe, o off no khairima se la office rokno. Hwnkhe abo office tala rwbaiwi, a office o bini photo kaisa kaham khe print out khainai, thepainai, juta bai daily phungo aichugo sarigo bulainai, khuktwi musulainai, amtwi khe tala rwi tonglainai. Amo se ang le muchungmani hai se. Hwnkhe amoni bagwino 96 ghonta ultimatum rwkha chini president sahab. Hwnkhe o 96 ghonta bising ya hwnkhe chini YTF rok tamo khainai sai maya, karon kobor wngpai thangnai chini YTF rok samal rwi manglak. Ar plus nini YTF simi ya pura public bono norina hwnkhe boni pura public bono jolejak, bo para rok hapsi manglak hai se, public jonota ekdom jolejak, karon etodin to bini samung chaya no chwng khogwi phobwi tongkha, aswk bai simi ya bini khobor kwbang tei khnajak. Khowai o bo tongphuru bo kwbangma jagani bini kwbangma kelenkari jagani somosya tongo, kwbangma jagarokni bepar twinai bini omo hai kwbangma complain tongo, a complain no chwng party ni theke chwng rutuklai tongo, rutuklai jodi. Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 40 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative, tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.